بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وانعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد مادي مسلمولو مادي لميرلالو ب بألا جل وعلا be lama sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallam Anala sahibolu a nadu hunkewolu a taron silo noma la tara silonoma la kira kola assalamu alaikum wa rahmatullahi wa bifana insha allah sha'allah alalade maroto a nalan mako yi wani tabin wakan na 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 waladato. Memu ramadan Mubarak, wale mu masailul Timin Mayata minu menu bedan din min sun kar bala, mu Bi insha sha Allah Hu, Nadiyata wala wale Bekelanna, wale Dananin ta'ala bi izni ta'ala ita’ala. Wale mu bi Wala

la latosilisom, kowal mini ko ibuka mola suna nya adun ibuka tanawakan tanake mola suna lafanan. wa kowal falofalo walemu nin a yatar muso senata alhaidoto walla jannin ƙyannin fajiro sila wati dantandin mini jannin fajiro fajirobe sila a je ko yalo kuntuta? walla a je ko kuntuta.

a nin sun wana te bari fano da fajiro sita a yatra me ku ka ba kabala yalonyin to? a me ada fanon kaba lawo yalo, yalo yinto walla lawa adayi yalonyin to, fajirar sita su Wa losita a yatra ta me ku kafan siniyan ne,bara fajiro be bola wa kuntu yaloyin fanon na sun wani tumamen kola kuntuta man fa tunya a marila sun wato anyanta sun nale adunwa la sun wanyin aso hayata jansa inkan tsayin kan komas alafulan ala nyang, nin a ya ala muso a wala je ala kare walla saniyata alawuloyeloyinto a akuntuta bare fajiro sita jannin fajiro basila a nin sun sunnale sama insha allah sun wani sunnale. bar fajiro fela sita ya wadano ke aya tarate meku ameku alawo yalo yelo nyinto adun ameku fanan walla law ada yalo nyin ameku fo fajiro dunta aya tarawo nyama amari la sunni asahiya tale tanaw tarama na sunu soto mas'ala saban jango nimmo faniketa anin sunu faniketa bari ya wadan suba salo sita aya soto nyin kono janabo yate soto ameku fo suba salo وماري فنن نسوغنين أسوحياتلي نين أول تدرون أبتالي أي جنابكو أي سلجيومو متى وكولا فنائي سلي أي سبا سلي أي تنتنى نسوغنا آه نا عائشة رضي الله عنها أن أم سلمة رضي الله عنها نربيمو آه كيلاني مالا نمونيو الليلتي صلى الله عليه وسلم ممنو البامالو رضي الله عنهما أن رسول الله يحديث متكلا كيلاني ماما Sallallahu sallallahu salam kisanin jayro be kila'e iko kana yudriku al-fajr kila tartanu salo katara wa huwa junubun tara janabo babala min ahlihi anala namnyol no le katata nyola janabo ya soto fajiro sitameku thumma yagtasilu wa qola kila nimmasine janabaku wa yasum asinata din aysoon ni hadithonin al-Imam al-Bukhari aya filal sahiho kono a

ودليل من ابو هريره رضي الله عنه كيلا نما صاحبه على ما على الدنيا لا اي حديث وفيلا عن رسول الله كيلا صلى الله عليه وسلم على لكي لجيرو بكيلاي انه قال كو ألا لكي لاكو من نسي مومو نينته فاكل امارينا تدمر نينو كملا او شرب ولا مريمين من نينو سابلا وهو صائم اياترا اماري بسننه kila ko falyutim masiyama amari sala sunan yintim fa innama ma at'amahu Allah azza jalla fa inna huwa huwa Allah azza wa jalla at'amahu wa alaw do moro nyim men ayake analaw mi woni fennati alala ya harje wala dorong bara man fe mo fenti nyala ayatim manni hanna tara do fa kono fata

alama na sun alama alaya be mu na kendol alama alaya be mu tanye alama na junbol kafar la nyin sun karin kono alawu mari alayim bulala jongol kono abe menu kanwal dila la Alaman dimba dumuma balula tawhidu kan anin kila nyin na sunno sallallahu alaihi wasallam alaman fala kan nabe wulin la yawmal alama alay wulinni li dun kono anin sunna dun نم مسلم والبيم ميو آمين يا رب العالمين هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك